Mwa bonsi, abagambi na abananchi bare aa bwairire, nkorokwa Silvanus Nyamora, nkorwa ase akorokwa Magombo. Inche inde omokarani ntenenera gose acting clerk bwe assembly, ntenenerete abafanyikazi, egasi ya eclerk ase ase assembly na okoguide eassembly na espeaker na eboard, Naende rero okoba esecretary ye board eria eko egotogambera eassembly ere chaired by the speaker, Commissioner Lameck iga na Commissioner Joel Ombongi na abande mbaroo babere korwa isiko batari members of the assembly. Igo inche egasi yane nokobwatia richiko, ebinto mbire binya gokwanwa bitaiyo, assembly nere eye. Ebinto ebi binde moigwete inche ne chisarakasi chiside show. Chitabwati any basis in law. Basa go succeed ebinto bigenderete gokora rirorio Kenya yakure. Kenya erabe upside down. I have a conviction na we are doing the right thing, nchera erichiko nkobwati tari segi, tari kogosagoswa abaisimu gaki mbabwate erori yabo bagokora. Tari barobwo bagototebereria as staff buna kora eke, buna mbarari baenderete onye kong'aina abana bande, Rikera mwesimiwa gete rirube gete, suspend ng'o, kora ki? Bakorika barikire mpaka amasakara mpaka aerire mpaka chi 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 chitoner chiria togotumia chie chiprinter bitabwati any effect eh. Binto ebi will stay put ntori gochia koba cowed, nabo tore ne the legitimate speaker ne assembly mpaka omoiso. Abande bachire mpaka bakare gototomera deadly threats, Tiga batoitonye bare abasacha, barobwo bamenye misi. Abaisimuga tiga barwane boka, lakini tari okorwana, barwane egasi ya omwanasiasa na omonto tari tari chinguru, tari violence. Tiga baonchani lakini intwe togoba totige kando. Tindi barimo mbwate chi chidegree isato nsomete political science ne richiko. Igo nimaete eki ngokora na emiaka yane tari tindi 20 years, nabeire ase emburi eri korwa yachagete inche pioneer. Abangwana aba ntugutire, onde taiyo onya kong'inyora. Abangwana bamae koimoka bwango iga moiso onde iga, bandogote from nowhere, baka bakarealise amasakara ane natakeire akonye ase emburi gokora egasi, na obongo bwane. Bang'e egasi, abasacha bande bamanye gonkana tiga, eki negento ekebe, tagwancha eh. Kwani magoso ki nakora ekero embura yane yang'eire egasi? Omonto okorigete egasi ekiagera ogoteba mbora noki agokora? Ee, inche eki bono ki ng'endererete gokora naende tindi ready koirana magega. Na staff bakonya goteba tore gose mbane gose mbatato, staff ime aria ang'e bonsi except bake baria batari exposed buya iga barabe ikomi ishirini iga nabo bakonya kong'ainwa aria, chisimi bagotoakera kera rituko gaki ng'ai mwaikire, tokobasabera tokobasabera kera rituko. Toege toe emekono eye ere, bache tokore egasi buna twarenge korwa kare. Abaisimu aba bateneine na speaker gaki, I repeat once more, stay put, inwe abanto abaya nimaete tari influence ende gose chibesa mogorire gose ki, toenderere esabari engo nyokora tore na Nyasaye naro. Mbuya mono ntore na staff bande aa, members, board, staff nabo bare naintwe more than 90%. Mbake baria bare borogochi iga bang'ainirwe, Nabo bare eside eria yokoimokia emete y'amakombe na amagena. Ase emburi etari etosinyire koenda oo, lakini esauri tomanyete natosa koenda nabo onde araminyoke gose aterie aumie. Naki bono egento nkere twakora rero gochakera mambia moche morore ng'a okogamba Nyamira ase emburi. Mbuya mono. Mokira ki otari omoremu?